Geria soroboti ronde hekero chimbwa chia workiwa chimbe chia rokandre hase chiskuru au niko wana babwatani be kanisa ya Obedience yige Pentecosto kurwa soro sagia Rue County ya Nyamira banyare ko baba kurwa ebirengerero byabo igoro yengane iyo yechiskuru konyara ko ba chiwoka omodero bagusangana gitaseni kege Nsoko TV asomo chuke birigo niko wana batebire abana banyare ko baba gukwanirwa na gukinirwa se chimbwa chingi ya ase bona batebire abayiboriti batigera abari mboka kwanekia imerobero yo Kito Vincent Monda agotomanya senchiro boikira Nebikorwa byabana ekarobara se chiskuru ebyo byasugumira abantu kwemurungane mono bakuborania buna kyabereke asaba iboli bali barure birengerero byabo nigo bagwanchirana buna ababira begarurimo chimbwechi cyasinyire bata no munyakerogo asekyombe kya OPCC amangana abana baitu bakorora togokora ese twena sitomenyete no nyine njirekere ibintu byasarikire njira tokorarameka nera abana baitu babugwiri bairira sikisukuru enambenene nigo yarokire kobole kanisa ebwate sikisukuru elikoleta chimbwa chindonge asabarokiwa Bishop Tendu nigagotema chinga ki kanisa ebwate eligokwanera abarokiwa nigo chire chinke amatuko aetire kale abantu nigo bagasomira abachi professor n'abantu bane chidokida bare gosoma amatuko atano rituko lya Jumapili rituko lya Jumamosi go lya rigosikwa bono go yacha koba abana baitu igo barachisukuru turauti bagosoma Jumamosi Jumapili nonya abarandi bakuraumiwa igo tusinyire ngaito konyora abana aba nare gusaba iga tiga abana tubanyore rituko lya Jumapili bari batumuka Jumapili toborokereria mangana anyasaye naba Jumamosi boigo egere nari turakonya abana basuko basabirania asamarieta ngoro como pastor Joseph Bundi oyo Bundi kinde amangana ya baretre ngatigo mwana bagenda chiskuru Jumamosi bose bagenda Jumapili ninganiri narinya sage chigo narirorio bokabona abana batwarire mekemebe ebikore ebi kibigendete kogikeriwa nigo byamentera abayiboli muzigo murito feni mora buno muyiboli nigagoteba netakire nganeye erigeriwa sobe memono etaragenderera koranda igo nabokerekerere kanene muno intwa bangina barito kuibora abana kiabeire kerere kanene achinkoro chieto nare goteba iga ekerereke kiabeire kanene ase ngincho abana abanda kenturi ko borokereri nabakonyora nona bari mboka ase ngincho gotagetegerera abana nabekonyarikana basari abayiboli buno muchakano okiregento nigo bakwiranirwa egacheke Charles Omosa no mwalimu monene ase skuru ya Nyakyore imeye bunge ya West Mugirango mono abayiboli they are referring in their roles kyo kora mentoring it is very important ekarokuligereria mangana ya abana aba koru nabakonyora unlike imyaka tuakinete abayibuli they are not taking charge or control igokora nga abayibuli abakurutera abalimu they are very happy kara abana bali school mbaja no enough time no in small play yo nyumuli akora mikasana ngati gaba ndo ki school igokora na abayibuli abange bagambero na abana n'ikitapia papa na abawe ka somewhere akonyana batete ku threaten either you pay for my trip I mean kwanya mwibuli bono wega akokora because are threatened no mwana funsi so abana funsi abana tona barabwe skuru nonya no na wibuli wakora chi follow up abakasana bakole follow up nga discipline abana nga kiere ayo kagendrete ninki etakire tokore bona wibuli imba suppose gente ketangani ko bango angesana na balimu ba share kitabia kiabana aba igoti gato nyare kubwatera nasa masaba manene torera somo nandake twakorire maminje nyasa onyarire gutigense yito intwa bayiboli echikumu yito yabolite tigato bende gukwana na abana baitu to bahorokie abana baitu tigabamanyenga aya na makoso aranyare ko bagakubabwati amatuka mange akaro to abarokere iri koruchinka Vincent Monda, Nsoko TV.